Makkeda Nabitta, "Dega mumelo missengngi makkunrai lise suruga?" Ya, jaji ero engka benena, mudah-mudahan engka ero matu tara-tanranna ro ko beneta lise suruga. Ko tama suruga beneta, idi tama to, insya Allah, mudah-mudahan. Nah, tellu mi naseng napau Nabitta siddi hadis saya, tiga. Lise suruga ero makkunrai ko kero tellu e. Berarti ko degaga tellu e, nulle kapa de. Nah, aga nomor siddi? Makkeda Nabitta yang pertama adalah Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, allazi ahallan nikah wa nadaba ilaih wa harrama sifah wa zina wa au'ada alaih. Salatullah wa salamuhu alaihi wa sallam tasliman katsira. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula wattiba. Tsumma khalaqatillahu subhanahu wa ta'ala Irmayanti binti Tahan, Hajja Hartati, zaujata, kama khalaqallahu subhanahu wa ta'ala Nasruddin bin Haji Palemmai Hajja Timang, zauja, wa ja'ala bainahuma mawaddata wa rahmah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tiada kata yang paling indah, yang paling afdol kita ucapkan, melainkan hamda wa syukra, puji syukur kehadirat Ilahi Rabbi Subhanahu wa Ta'ala. Ya, alhamdulillah wa syukrulillah. Tiada kata yang paling indah, yang paling afdol kita ucapkan, melainkan hamda wa syukra, puji syukur kehadirat Ilahi Rabbi Subhanahu wa Ta'ala. Iyawe essoewe nawerekki Puang Allah Ta'ala pammase maraja, kita sempat menyaksikan decennaro duae anatta Irmayanti mendapatkan Ananda Nasruddin. Pada laoni mai naila doangeng ro duae anatta botting paru, mamuare'i alibinengenna napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nancaji rumah tanggana sakinah, mawaddah, warahmah. Makkedai bicara ogina, mamuare alibinengenna malampe ita situla, mamuare alibinengenna sipuppureng pakkaju sero, mamuare alibinengenna masitta pole abbua-bua jali, makkotoparo acule-cule tepajinna, insyaallah. To malebbiking hadir, ananda berdua sudah resmi menjadi pasangan suami istri. Tentu ipabbene anatta, ipallakkaiwi anatta, tidak ada lain kecuali intinya tujuan kita untuk mendapatkan yang namanya litaskunu, kebahagiaan. Jadi meloki mita anatta bahagia. Nah, bahkan eko bahagia wija-wijae, macca topa di sumpuloloe, tomatoe lebih-lebih. Ya. Jadi intinya rumah tangga itu kita mau melihat, ya, makanya memang pappasenna tomatoatta riolo, ilalanna lontara, makkedai limang rupa de nawedding capa-capa naseng rioloe. Aga nomoro siddi. Nigi-nigi naseng capa-capai to panritae, rogiwi ahera'na. Ya. Yang kedua, nigi-nigi capa-capai to mapparentae, rogiwi linona. Yang ketiga, nigi-nigi capa-capai sumpulolona, rogiwi assiamase-masenna. Yang keempat, nigi-nigi capa-capai bali bolana, rogiwi assitulung-tulungenna. Yang kelima, nigi-nigi capa-capai benena, nigi-nigi capa-capai lakkainna, ko makkunraiwi, rogiwi assenna-sennangenna. Ya, jadi ananda ini, pasangan kita adalah pasangan yang kita bersama-sama untuk memperjuangkan yang namanya kebahagiaan ananda. Kebahagiaan itu tidak datang begitu saja. Ya. Harus kita perjuangkan. Suami istri dua-duanya. Ya. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala ko karangnge coppo'na kebahagiaanna siddi tau, tellu pa sara'na. Ya. Makkedai ilalenna tali tiga sepiling, ya, bahasa kerennya, tali tiga sepiling. Makkeda ko korangnge tellu pa nawedding bahagia tauwe, ya. Sininna tauwe pasti, iya pa nabahagia tuo lino lettu ahera ko engka ero tellue. Termasuk ananda yang Nasruddin sibawa Irmayanti. Ya, ada tiga ini perlu kita betul-betul pupuk terus, pelihara terus. Nah, ilalenna tuo-tuongetta engka iya tellu makanja, insyaallah. Dijamin tania bawa bahagia dunia lettu akhirat. Ya, aga yang pertama, makanya Puang Allah Ta'ala ko korangnge, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim." Ya, ko melo ko naseng Puang Allah Ta'ala tama suruga, Lino lettu ko akhirat tama ko suruga, man salaha, tiga syaratnya. Pertama, salaha abaihim. Padecengiwi assiwolong-polongemmu, hubungammu sibawa to dua pajajiammu, orang tua. Ini rahasia agama, eko to melo bahagia lino lettu akhirat, pakessingiwi ko tomatoa yolo. Ya, degaga caui tomatoa yolo, ya. Taitabani ko Quran napaddappi tu Puang Allah Ta'ala, menyembah Allah baru kepada orang tua. Ya. Ko pura tomatoae, ko pura Puang Allah Ta'ala, tomatoae na, berarti orang tua luar biasa ini. Upanna-upanna engka anak makessing ko tomatoanna, insya Allah itu matu anak-anak wedding mita deceng. Tapi kebalikanna, ko engka anak mabusu ko tomatoanna, capa-capa tomatoanna, matu itu kira-kira wedding jaji naseng ogie akka salah, akka salah. Ini Ananda Nasruddin, Irmayanti, ini adalah orang tua min abaihim. Kita lai tomatoa, ya bapak ibu kita, masuk juga mertua kita misalnya, itu adalah orang tua kita. Ya. Gangkanna Nabitta nagaransi siddi ucapan, makkeda Nabitta, "Ridallahu fi ridal walidain, wa suhtullahi fi suhtil walidain." Eko meloko naporio Puang Allah Ta'ala, pakessingi ko to dua pajajiammu. Eko meloko nacecca, nabanci, nagelli Puang Allah Ta'ala, majako ko to dua pajajiammu. Ini pasti kalah. Ya, ini pertama resep untuk Ananda, untuk kita semua mendapatkan namanya kebahagiaan abadi adalah bagaimana kita kepada orang tua kita. Nasaba ko makessingi ko tomatoae, ternyata orang tua itu doanya orang tua luar biasa, mujarab. Iko ti makanja anak ko tomatoanna, pasti tomatoa makanja tu ko anakna. Ya. Pai ko engka tomatoa makessing anak ko alena namaja alena, ya, tentu ko serete kabelana kapang. Ya. Aga napau Nabitta makkeda, "Du'aul walidaini kadu'aul anbiya ala ummatihi." Du'aul walidaini ala waladihi, paddoangenna tomatoae ko anakna, padai mujarrabatna paddoangenna nabie akko umma'na. Paddoangenna tomatoae ko anakna, padai atarimangenna paddoangenna nabie ko umma'na. Jadi orang tua itu luar biasa. Jadi ero tomatoae tapabbiasa leta melo doang wija-wijatta madeceng. Ya. Mau macaiki ko anakta, aja to tello doangngi masalah. Apa bisa, mampukah kita itu? Siddi tomatoa kanja, mau macai de to napau maja ko anakna. Nasaba bisa itu anak karena doa orang tua sial anaknya. Ya. Jadi mau macaiki ko anakta, elo doang ti madeceng. Ya, ini sesuatu mungkin mawata ri seseta. Ko macaiki biasanya passu kata-kata anak aga iya, anak waro, anak itu berdampak kepada anak-anak kita. Siddi contoh ko kita, engka tu biasa na cerita paccaramata, makkeda engka tu burane riolo ahli ibadah, de nasalai masigi e, onro solena ro buranewe, engka masigina khusus. Makku masigi untuk alena. Namanya Jurais. Tapi ternyata purami yolli ko indo'na wekka tellu de nabaliwi, macai indo'na, mello doang indo'na, kada, "Eh, Puang, aja lalo namate anakku Jurai, narekko depa nengka nitawi pitennah abalana lino." Ternyata tau saleh, na itarima paddoangenna indo'na, iya nangnge Jurai, akhir hayatnya nakennai fitnah besar. Iteppi mappattampu, padahal iyaro mappattampu pakkapi bembe. Magi mangana bisa, siddi ahli masigi, siddi walli, doa orang tua. Sedangkan madecekki, nelo doangki tomatoa maja, natarima Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko masalah memang ni, nelo doangki tomatoatta. Jadi saya gugah perasaan ananda, ananda semua, bagaimana kita kepada orang tua kita. Ya, tomatoatta itu orang yang paling berjasa dalam hidup kita adalah orang tua kita. Ambo'ta, indo'ta hebat. Hebat ambo'e, lebih hebat pi indo'e. Ya, jadi ambo'e hebat massappa dui, massappa dalle, indo'e hebat. Aga hebatna indo'e? Tellu naseng Nabitta hebatna indo'e, de igaga ko ambo'e. Ya. Engka seddi wettu makkutanai sahabat e, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, niga jolo kaminang makessing paling pantas saya hormati?" Aga napa Nabitta, "Ummuka, indo'mu." Ko pura indo'mu niga si? Indo'ku niga si? "Ummuka, indo'mu mopa." Dua ni. Ko pura indo'ku niga si? "Ummuka, indo'mu mopa." Ko pura niro, "Summa abuka, nappa ambo'mu." Tellu nala indo'e, siddi ambo, ada pada pakai ambo ya. Jadi nomor tellu, nomor empat itu ambo e. Aga memang ero yang indo ero. Aga memang indo kelebihannya. Pertama, mengandung kita. De tu gaga ambo matampu, mega mo malpu watana pada wataku, tapi de natampu. Aga pi indo e kelebihanna? Melahirkan. Ya. Aga pi indo, hadanah. Napiaraki, passangke amboe piara anakna, dena pada indo pappiarana. Iko amboe mappiara, wekka tellu mi teme na galecce anakna, misalnya. Jadi ada tiga itu keistimewaan ibu, melahirkan, mengandung, hadanah. Bagaimana dia ketulusannya memelihara, sayangiwi anak-anaknya. Nah, ini, ananda, pertama dulu ingatlah jasa orang tua. Ingatlah jasa mertua, karena orang mertua itu sebenarnya adalah hakikatnya iyaro matuatta tu tomatoanna pasangatta. Ya, pa engka tu tau maderri, ko tomatoanna lo bolana, wai, napakalebbi ladde. Nallia pelo, nallia ngaga, ko matoanna pole mapeddi wettanna. Nah, bahasana itu menittu melo yale basere. Ya. Deno di mappakoro, ko tomatoanna pole nahormati, ko matoanna pole nacarubiangi. Sijinna pole nasayangi. Natoana, sijinna lakkenna wala benena pole. Dena jampangi, itu tidak normal, tidak sehat. Ini satu, ananda, yang pertama orang tua, bagaimana kita, insya Allah dengan doa orang tua, insya Allah kita akan mendapatkan malomoi jama-jamang linota, insya Allah malopoi jama-jamang akhiratta. Ini satu. Yang kedua, naseng Puang Allah Ta'ala, kuncinna ko tolo bahagia, min azwajihim, suami istri. Ya. Jadi ko pura tomatoa nomor dua meni di suami istri. Makanja tomatoatta, makanja tu ni lakkai benewe itu adalah. Ya, jadi pakanjaki di mallaibine. Ya, dena wedding sitanra-tanraki, dena wedding sicapa-capaki, dena wedding situna-tunaiki, dena wedding siatutuiki, dan seterusnya, seterusnya. Mana yang terbaik untuk pasangan kita? Ya. Jadi, walaupun sebenarnya laki-laki itu adalah pemimpin, pemimpin di sini adalah pada hal-hal yang positif, bagaimana dia mengayomi, membimbing, pattuju lalengngi istrinya. Jadi, suami itu adalah qawwama, punya tanggung jawab. Ya. To malebbi'e engka hadir, narampe Nabitta ri siddi hadis makkedai, "Ala ukhbirukum binisaikum min ahlil jannah." Ya. Makkeda Nabitta, "Dega melo missengngi makkunrai lise suruga." Ya, jaji ero engka benena, mudah-mudahan engka ero matu tanra-tanranna ro ko beneta lise suruga. Ko tama suruga beneta idi tama to, insya Allah, mudah-mudahan. Nah, tellu mi naseng Puang Nabitta siddi hadis saya, tiga. Lise suruga ero makkunrai ko kero tellu e. Berarti ko degaga tellu e, nulle kapa de. Nah, aga nomor siddi? Makkeda Nabitta, yang pertama adalah al-wadud, yang kedua adalah al-walud, yang ketiga adalah al-aud. Ya, mirip. Aga tala al-wadud, setia kepada suaminya, cinta kepada suaminya, setia. Ya, Pak, mega tu mangko ke kota ya, di tempat di mana mega tau na dena na setia. Ya, tidak ada lagi setia misalnya. Ko engka lakkenna makessing mo, ko degaga weddingngi cala burina. Nauzubillah. Ini kesetiaan dituntut kepada wanita adalah setia. Kalau kita mau suruga, setiaki. Nabitta makkeda, "Tazawwajul wadudal walud fa inni mukasirun bikumul umam." Ko to sappa beneng, sappa memang ni setiae. Ya. Aga gokang ko cantik mi na dena setia. Ya. Aga na Puang Nabitta makkeda, "Man tazawwaja imra'atan li jamaliha." Nigi-nigi tu mabbene cantikna mi nita na hubene siddi makkunrai. Oh, engka makkunrai lo hubene we. Cantik ladde rapanna. Ya. Makkeda Nabitta, "Lam yazdad minallahi illa zulla." Zilla. Iko cantikna mita mubene, degaga na muruntu saliwenna matu atunangeng. Matuna ko cantikna makkunrai mupubene, macantik tapi degaga ampe-ampena, degaga mana, matuna ko. Ko dijaji napakasenna, napatuda-tuda ko najokka sala misalnya. Nigi-nigi pubene makkunrai karena maliha, waramparanna minta pubene tauwe. Lam yazdad minallahi illa faqra. Ekko to sogi waramparanna makkunrai mupubene, degaga napitei Puang Allah Taala saliwenna akkasi-asingeng. Napuatano. Ko waramparanna makkunrai degaga mana mupubene, nacapa-capano, napandang enteno. Ini adalah ancaman dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suami istri, ya. Yang pertama, wanita ahli surga adalah al-wadud, bagaimana dia cinta, bagaimana dia setia kepada pasangannya. Al-wadud namanya. Yang kedua, tanrana makkunrai suruga naseng Nabitta, al-walud, wanita yang bisa melahirkan anak. Napatamati Nabitta sara makkunrai lise suruga, makkunrai engkae anakna. Oh, ternyata tu engkae anakna tu mega peluang natama suruga. Jadi banyak peluang orang masuk surga gara-gara anak, tana cerita. Nah, tapi aja monani di degaga anakta, di degaga anakta, pamega itu siapa sempajatta. Mega to tama suruga gara-gara anak. Tapi mega to tama ranaka gara-gara ya, anakna kelopero misalnya. Man kana lahu salasa banat. Nabi tanigi nigi tau tellu anakna, fa ahsana tarbiyatuhunna, makessing pendidikanna tellu, massempajang maneng, magama maneng, matturu maneng ko tomatoanna, maka Nabitta adkhalahul jannata, tama suruga tomatoanna. Wasnatani, ko duami, amo duami tama to suruga tomatoanna. Wa wahidatun, amo siddimi, ko mattuju laleng mui tama to suruga tomatoanna. Ini anak garansi mendapatkan yang namanya surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi itu anak, hormati anakta, piara anakta sibawa madeceng, patuntuk ko agamae. Insya Allah itu adalah mengantar kita ke surga. Makanya Pak Quraish Shihab, anak itu adalah kupu-kupu surga. Jadi mau pa tau to mega anakna, nattuju laleng. Tapi ko mega anakna lopero maneng mi, nauzubillah. Jadi yang ketiga, tanranna makkunrai suruga adalah al-aud. Jadi pertama nangnge al-wadud, setia, cinta kepada suaminya. Yang kedua al-walud, bisa melahirkan anak. Yang ketiga nas Nabitta al-aud. Italai al-aud, makkunrai iya engkae selalu mendampingi suaminya senang dan susah. Mega dina lakkenna tuli nadampingi, makurasi nadampingi, de nengka nataroba ko lakkenna. Tania de na masalah-salah matanna, bukan mata duitan. Ini adalah istri yang hebat, yang selalu siap di samping suaminya. Ya, jadi makkunrai mappunnangi mi pappoji mannennungeng ko pasanganna, de nakkeda masagena, de nakkeda maperri'i, dan seterusnya. Ini adalah makkeda Nabitta makkunrai ahlul jannah, lise suruga. Sininna to malebbi ki hadir. Yang terakhir Ananda Nasruddin. Aga tosi wedding napegau Nasruddin tama suruga, maja tosi ko de na cedde Nasruddin. Pertama Nasruddin Ananda jadilah kawamah. Kawamah itu idi lai yolo pegau decengnge, macinroni beneta. Jadi idi buranewe tu, idi lai yolo sapiri'na. Nah, ekko idi napegau deceng, insya Allah malomoni benewe tu pegau deceng. Ekko idi massempajang, insya Allah malamani bene massempajang. Pak mega tau tu burane, de nassempajang, lakkenna magama, ya, tentu tidak, de nanaero yang diharapkan. Jadi yang pertama ada kawama, yang kedua naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna khaira man istajartal qawiyyu." Laki-laki yang hebat kata Al-Quran, al-qawiyyu, punya daya, punya kekuatan. Ya, kekuatan ekonomi, kekuatan otak, kekuatan fisik. Asal punnai buranewe kekuatan, itu hebat. Ya. Jadi, aga kulengi di buranewe, yasei kekuatatta nai beneta. Potensi kita lebih tinggi daripada istri kita, itu laki-laki hebat, naseng Puang Allah Ta'ala. Al-Amin, ini yang terakhir ini. Aga ero Al-Amin? Suami yang paling bagus, Al-Amin. Italai Amin, dipercaya. Dipercaya oleh istrinya. De nengka namain serong. Ya, de nengka nakedo salah. De topa nengka nasala kedo. Itu adalah Al-Amin. Pak, mega tu burane hebat, tapi ya, ko degaga benena degaga. Napasitolo-tolo maneng alarapanna janda. Sesa. Amin. Mulailah amin. Aga ita lah amin. Itu ko, itu amin mega bettuanna. Maka ki amin. Ko massempajakki, waladdallin, amin. Terima Puang. Ya. Amin. Amanah. Dipercaya. Amanah. Nah, jadi suami yang paling bagus, dipercaya ko benena, dipercaya ko keluargana. Ya, engka to mitai, degaga to mitai, tettai malempu, de nacceko-ceko. Ya, pa engka tu burane, engkana benena, engka to wilnya, etala wil. Engkana benena, engka to wanita idaman lainnya. Nauzubillah. Jadi harus kita punya amanah. Iyanaro kira-kira tanu rupa to malebbi ki hadir. Jadi yang pertama tadi orang tua hormati, yang kedua suami istri, yang ketiga naseng Puang Allah Ta'ala, iyanaritu wa zurriyatihim. Ko engka matu wija-wijatta mattuju laleng, itulah puncak kebahagiaan seseorang mendapatkan insya Allah surugana lino, makkotoparo surugana akhirat. Kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan acara tetap barakkai Puang Allah Ta'ala, anakta ro iya dua, Irmayanti, Nasruddin, nasikkiraki biritta madeceng, nasabari insya Allah nawedding salama lino, pota salama manekki matti ri akhirat insya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad ya Karim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama bainakuma fi khair wa afiyati wa salamah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq was sa'adah, wa birrida wal inayah. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.